bahwa sesungguhnya kito akan ditimbang pahalo jo, lai cayo ibu batimbang nanti? Namonyo yaumil mizan. Hari di mana ditimbang pahala Anda dan dosa Anda. Diimbau ibu-ibu Singkarak. Ibu Ros. Imbau ni Ros. Ado namo urang si Ros siko? Ah, tuka, tuka, ndak di lah. Imbau ciek lai. Ibu Desi. Ado lo tu. Oi, sia lai ndak ado namo urang siko. Uni Sarinan. Ado juo tu. Ah, lah, Uni Sarinan. Imbau Uni Sarinan. Sarinan, siap. Pak, ada apa? Ditimbang. Ini contoh sapaan tu. Ndak bakemik, ndak tadanga dek ko, yo. Jadi, ditimbang pahalo. Uni a namo tadi tu? Ah, iyo Sarinan. Ah, iyo Uni Sarinan. Sarinan ko namo urang lamo. Kalau Dewi, Desi, Meli, itu namo urang kini tu. Kalau Sarinan, Ni Biti, ah, tu namo urang lamo tu. Lah maningga Ni Biti tu kini tu. Uni Sulan, lah maningga lah tu. Namo urang kini ndak ado itu lai. Nah, diimbau, ditimbang pahala Uni Sarinan tadi. Malang dapek ditulak, mujua dapek diaia, salamo iduik Sarinan, dapek pahalo dinyo 10 ton. Bara dapek dek ko? Bara dapek dek ko? 10 ton tu banyak ko. 10.000 kilo. Banyak tu lah masuak pahalo umrah gai tu, Mak. Masuak pahalo basadakah 500.000 tadi lah gai. Ambo tadi namo baik bana ambo saji ko. Baru masuak ko kamari, ado urang basadakah 500.000. Ah, ayo urang tu, 500 sadakah surang. Iko surang tu je 500. Salabiah 3.000, 5.000. Oke. Nah, ditimbang pahalanyo 10 ton, kiro e naiak doso. Doso Ni Sarinan ko dek nyo gak pagunjiang ko. Nyo ibu-ibu ko kan kalabiahannyo kan bagunjiang tu nyo. Doso-doso lain ndak bara doh, Pak. Tapi nan bagunjiang ko lah pakaian iduik elok nan ibu ko. Kalau ndak dapek bagunjiang tu, Ustaz, Tuanku, raso ka damam awak rasonyo. Ah, jadi ado-ado se kan pagunjiang deh. Panek pagunjiang laki urang, pagunjiang lakinyo. Panek minantu urang, minantunyo. Kadang-kadang jo tuanku-tuanku tu pagunjiang. Ustaz tu kan pagunjiang, yo. Lah, naiak doso. Kironyo dosonyo 10 ton satangah on. Ah, nan ma barek doso pado pahalo tu, Bu? Oi, dunsanak, ma barek pahalo pado doso? Barek doso, pengadilan akhirat memutuskan Ni Sarinan masuk neraka. Lah ka masuak ka narako, dunsanak. Lah ka masuak narako lai, karano doso banyak. Datang Muhammad. Ini sapaat apa-apa. Iko dikatokan sapaat. Santiang mambilai, lamah manawo. Eh, malaikat, ya Muhammad, ada apa? Ini umat mau ke mana? Oh, iko urang dosonyo banyak pado pahalonyo, ya Muhammad. Terus, ke mana? Ke neraka, ya Muhammad. Ah, tunggu sebentar, Kaik. Ko umaik ambo, Kaik. Urang Singkarak ko. Dakek musajik na rumah ko. Iyo, iyo, terus kenapa Muhammad? Ambo lah bajanji, barang siapo sanang hatinyo, tibo di hari kelahiranku, tibo Rabiul Awal, dia berbahagia, dia banyak salawat, dia banyak sedekah, dia beramal soleh, aku janji akan memberikan syafaat. Ah, tu baa caro Muhammad? Timbang liak. Ah, ditimbang pahalo. Kiro nan timbang akhirat ko nak mau maleset. Kalau awak timbang partamo jo timbang kaduo kan beda. Timbang partamo samo barek, timbang kaduo lah kurang lai. Tu mau di awak tu. Dibali bareh 10 kilo, dibali tibo di rumah tu 9 kilo tinggalnyo, bisa. Tapi kalau timbang ka di Rabbul Alamin, ndak bisa. Timbang baliak kiro iyo barek ka kida. 10 ton yo 10 ton saon, walaupun saon, Bu, tapi nampak main timbang. Ah, ini Muhammad kan, ya, ini umat Muhammad. Banyak dosa ketimbang pahalanya. Terus bagaimana? Ini saya janji, wahai malaikat, kepada umatku, aku akan berikan pertolongan. Nah, diambiak Nabi sorban, dinaikkan sorban ini ke Timbangan pahalanya. Ah, caliak malaikat, caliak kateh nampak dang tu ah. Nyo timbang tu duo model ko buah timbangan, timbangan daun. Ah, dinaikkan sorbannya lah. Ah, barek kasuo kan? Barek saketek kasuo je. Panimbang nan satangah on tadi tu. Ah, lah, sugo, sugo. Lah masuak sugo. Lah jaleh ka masuak narako, ditolong dek Rasulullah, masuak ka sarugo. Alhamdulillah. Suacik tu. Nan kaduo, Pak Bukhari nan imbau. Pak Bukhari ko asli urang siko, Bu? Indak baa ko. Umah di siko, Bu. Baa ko indak sih, Bu? Umah tetangga, eh? Urang matuak, urang matuak, eh, tapi tingga ka siko dah. Alah, siko. Kalau lah domisili siko tu lah tingga siko. Bisuak mamiliah Anies siko lai, Bapak. Bisuak ko tahun 2024 kan mamiliah presiden. Ha, kok sia ka dipiliah lah. Tapi takuik ambo lah jadi Anies, sia ka dipiliah. Kok dipiliah Ganjar baa tu, adi juo. Kok dipiliah Prabowo, ancak juo. Kok dipiliah Anies baa tu, alhamdulillah. Sumbarang lah beko. Kok sia-sia ka manang lah, Bapak Ibu. Sajan dipiliah, ubiliah lah, Bu. Kalau ubiliah tapiliah, coba, Pak, manyasa awak dek, Pak. Iko di Pasaman Barat, Bu, lah mararau, Pak, lah manggalau, Pak. Samulonyo Rempang tu lah, Pak, mungkin tahu di media. Rempang tak sabanyak di Pasaman Barat. Tahu tak, Pak? Ah, ini dak paja tu aniang-aniang aja ni, lain caliak-caliak aja ni lain. Ko umaik lah manggalau, ndak makan dia dah, Pak. Sudahlah harato habis, awak diusia, hasil usaha murah. Malah ko mangaji Bapak Ibu di Danau Kembar, basobok ambo dengan Bapak Wakil Bupati, begitu Solok tu, Pak. Namonyo Pak John. Iyo, begitu Solok. Ah, iyo. Sato tu nyo balada bawang, mangilu nyo, murah bawang kini tu. Bawang kalau urang di situ manjua, hanyo 6.000 sakilo. Sobok Pak John tu den di acara di kampuang itu bana. Suah dia gua nyo kato urang wakil bupati. Kiro iyo, Ibu, ya? Iyo kan? Ibu mah tahu, Pak, Pak Bukhari lah tahu. Murah, Pak. Sagalo hasil kampuang kito murah kini, Bapak, dunsanak ambo. Sado nan awak bali maha. Pupuak maha. Alek-alek onderdil maha. Sagalo macam maha. Di siko jo awak ndak suko. Awak bialah ndak ka bapangkek, ndak usah, ndak ka bagaji, awak ndak usah. Tapi nan dibali tu terjangkau, alah jadi dek awak masyarakat biaso tu. Bisa nyakolahan anak, bisa sagalo macam. Itu tu nyo bisuak ko nan ka dipikia-pikia, Bu. Tahun 2024 bisuak lah. Jan sumbarang-sumbarang piliah aja di musa. Ibo pajak tu magang pitih 100 pagi, tarimo pitih tu, Bu. Manga 100, 500 surang lagi tarimo taruih. Tapi nan ati awak jadi berubah. Iko lah jaleh urang kampuang lai mancalek, Pak, urang siko. Ah, nan dipiliah urang Tanah Data jo urang tu, ah. Manga urang sinan dipiliah, urang siko, aduh, caleg mah. Urang lo caleg awak tu, leh. Ambo raso, kato Pak Bukhari, urang kampuang awak ado. Kenapo urang kampuang urang lain? Sabananyo awak siko sabanyak, urang bisa duduak DPR, awak ciek ko, Pak, duo bisa duduak nagari awak ko. Ko indak, gara-gara pitih 100, gara-gara 50, ah, tajua 5 tahun. Nah, tu dek ko, dana pokir urang tu ka kampuang, ambiak awak bacicileh je. Mangunyah-ngunyah caliak, ya. Itu mangawak. Tu lah jaleh kampuang, pokir lo, Pak. Tapi kalau urang kampuang awak di anggota DPR, lah jaleh utamo, pokir, lah 100 juta, Pak. Lah jaleh untuak awak. Apolagi nyo DPR provinsi, tu lah miliaran, Bu. Apolagi pusat beko tu. Jadi, itu mungkin awak lah tahu sajo tu nyo. Cuma undang-undang kato urang tuo siko, daripado mampakapuak kabau urang, ancak mampakapuak kabau awak. Kan ngarati tu nyo? Pado pai ka urang lain. Ko, awak caleg awak tu andie je tu engko. Caleg urang tu gagah. Alah, lah batuka je mato, gara-gara tu, gara-gara pitih 1.000 pagi. Satu, apo, serangan namo itu? Ah, yo, apo tu, serangan pacar namonyo. Sudah subuah lah, makanya satu, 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 tanggal 9 tu. Ah, tarimo pitih tu, Bang. Manga 100, 200, 300. Indak munafik, Bang, tu. Indak masalah munafik. Urang maagiah rasaki tu ditarimo. Manga lo indak ditarimo tu tasingguang pulo nyo, Bu. Iyo, itu dah tu sudah ditarimo di kairan pitih 5 juta siko, Pak. 5 juta tu 50 asal dari kiro dari dapek soro ciek lah. Barulah hebat urang Singkarak. Tu baru hebat. Itu ditarimo. Aden ka mamiliah lo tantu liuang eh. Astagfirullah. Maaf Ibu, ambo sampian saketek itu, jan sampai mode tahun-tahun dulu jo, namonyo kito takicuah di nan tarang. Nan di awak lai, manga nan di urang, kan itu bahaso. Nan di awak ado mah, sanak awak kah, kamanakan awak kah, urang kampuang awak kah, nan nampak dek awak patang jo pagi kah. Tu apo kito cerak-cerak sorok ka nan lua itu? Nah, kembali balik. Jadi, kalau lah diberi syafaat, surga Tuanku, iya. Diimbau lo ciek lai. Imbau Pak Bukhari lai. Bukhari MA, siap. Ha. Tapi bisuak MA dak pakai lah. Dia kira kita samo sado. Oh, Tuanku Ustaz, bermain Tuanku, Tuanku. Muhammad Arif, siap. Ditimbang pahalo Pak Bukhari. Pak Bukhari dek banyak kaji di surau, dapek pahalo dinyo 20 ton jo banyak pahalo. 20 ton dapek dek. Pahalo sado. Kiro we Bapak Ibu urang banyak pahalo, ko doso we banyak lo. Dapek dinyo doso 20 ton saon. Balabiah lo saon. Kiro we bapak-bapak. Kironyo ibu-ibu dunsanak mamak. Kalau disurvei kini, pahalo jo doso tu kalau dipareso, hari ini, kini kalau dipareso, maka hasilnyo Tuanku, banyak je doso pado pahalo. Cubo ambo tanyo ibu-ibu dunsanak ambo, kalau seandainya ambo tanyo, ma nan banyak pahalo awak pado doso awak kini dunsanak? Iyo, batua, Bu, banyak doso. Kok mati awak bisuak bangko? Narako. Kalau ambo caliak urang Singkarak, ndak ka talok ge masuak narako tu. Talok masuak narako, Ibu? Lai takuik Ibu, yo? Manggeliang lah, eh. Tu nan di balakang tu, bah, tu, ni nampak jomblo tu. Lamak lah, lalu sanda-sanda, bah. Oh, luar biasa, rami saji, bah. Saji kadang panuah je. Nah, jadi kembali ke persoalannya. Jadi lah ditimbang lo banyak tongko, banyak lo doso, ka masuak ka neraka. Dibantu lagi oleh Rasulullah. Masuak juo Bukhari, Bukhari ka sarugo. Alhamdulillah. Diimbau ciek lai nyo tigo yo. Nah, katigo diimbau Dewi Persik. Ado siko paja. Dia kalau Dewi ni banyak namo urang Dewi, kalau Persik ko tu tak ado lah. Dewi, siap. Ah, kaba kai, mai kau. Kau joget ka bajoget jo. Batuka laki ka batuka laki jo karajo kau. Paja ko batuka-tuka laki nan takana dek. Kana dek urang bujang, urang bujang laki, takana urang kayo, urang kayo. Aja yang mana nak salamaik. Jadi tiru lo tu, pado si Dewi, si Dewi, siko jan tiru Dewi Persik lai. Aha, karajo paja. Timbang lo pahalo jo doso. Kiro e survei manyatakan banyak juo doso pado pahalo lai. Pendek kato, dunsanak, sado e banyak doso pado pahalo. Akhirnya bagaimana? Dibantu terus oleh Rasulullah. Nabi tidak reda ini, Bu. Nabi tidak reda oleh apa-apa. Umatnyo surang jo masuak narako, den ndak reda. Mode tu Nabi sayangnyo ka awak. Awak nan sombongnyo. Mulai Nabi lah, 2000 sadakah. Akan masuak sarugo lo rencana. Ah, kami di Piaman mulai Nabi tu pun bawa jamba, bawa kue, bawa sadakah, bikin lamang. Iko siko malenggang je ka surau. Aia kuah je ka kuir. Ah, tu ambo ko babalian lah ciek je. Nah, jadilah, tapi dia duo ko ciek, tigo je. Tapi kalau di Piaman tu, mulai Nabi tu memang besar-besar tu, 2 hari, sehari semalam. Baundang Jakarta, Medan, Malaysia, Singapura, seluruh perantau, Pak, diundang. Manga tu, mamparalean, mangkandurian. Undang-undangan itu di Piaman, bulan Rabiul Awal tu di awalnyo disonsong. Alun tibo Rabiul Awal, eh, Pak, disonsong. Ado lo kajian ceramah disonsong atau zikirnyo. Sudah tu tibo 12 Rabiul Awal, bulan Rabiul Awal tu bana, dikendurikan. Kendurikan tu diparalean. Kalau lah Abih bulan Rabiul Awal nanti masih dalam suasana keadaan dunia, namonyo dianta. Di awal disongsong, di tangah-tangah dikandurian, di akhir dianta. Sampai di Piaman, Pak Bukhari, mulai Nabi sampai bulan, Pak Bukhari. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Masuk Rajab, Isra Mi'raj, baru Isra Mi'raj. Lo lai cerita. Ha, di awal siko ko ceramahnyo, surang jo ustaz undang jo lagi lah. Ah, maleh lah tu. Ndak ado jo ndak tibo. Dumah nonton-nonton lagi ni kan. Ah, model. Kalau tibo urang Sigarak sado jo, oh, malimpah pangalaman tu, Pak. Patang acara PGRI siko, Bapak Ibu, panuah lua tu. Urang jauah-jauah je, Pak. Bapak Ibu ampia-ampia main tu je tu nya. Ah, lambek lah tibo. Batuka lo pitih ka pasa tu lo. Tuka pitih darai sia. Karena pitih badarai urang ka maulud di masajik, ka sadakah. Batuka pitih 5.000 batuka lo dulu tu. Ah, bara sadakah sudah tu 2.000 je lah. Malaikat ragu lo macam tu. 2.000 ko sadakah je, kau masuk sarugo lo macam tu. Kan impossible. Berlawanan, tak masuk akal. 2.000 masuk sarugo. Ah, tu apo jo model. Kongko, sadakah tu kan seikhlasnya. Tahu ambo itu. Memang sadakah tu seikhlasnya. Tapi kalau sangenek tu tando ndak ikhlas tu. Tu tando kalau ikhlas, maka sangenek dia. Kalau urang ikhlas tu minimal 100. Ndak untuak ambo ke tu. Ambo ko Bapak Ibu lah tan banting, indak ke diagiah-agiah dek Pak Bukhari pangurus sadakah dak baa ke ambo. Oto ambo minyak panuah, kini satangah tingga tu. Iyo. Ka Pariaman ndak abih lah, Pak. Ka Pariaman ndak abih satangah minyak ambo dah. Ah, jan itu lo bapikian, ko Tuanku Muhammad Arif ko panganai ko, awak suruah sadakah untuak inyo, ndak. Ambo Bapak Ibu demi Allah, diagiah ndak diagiah samo, Bapak. Ndak picayo, cubo beko. Kan banyak, Pak. Cubo beko. Lah pai ambo, ambo kasih banyak Tuanku, lah datang ka masajik kami. Cubo lah beko. Kalau ndak sagan awak. Awak urang Minang kan sagini. Yo, kalau sagan awak tu ndak muar. Kadang Bapak Ibu, awak lah masak kanai fitnah jo. Muhammad Arif undang maha tu sekian juta, ndak ado tu. Itu fitnah belaka. Ndak ado kami tuanku-tuanku ko doh bacaramah nan pakai anggaran sekian-sekian, ndak ado doh. Lah diundang se kami lah basyukur ka Tuhan, Bapak. Kalau lah basasangkuik lah jo pitih, ado tu nan takuik kanai fitnah, tanyo Buya, "Tuanku, kalau ka kampuang kami ko bara kami tabayia?" Kecek ambo, "Ndak usah lah undang ambo, kiro ndak ka tabayia tu doh." Maminta 10 juta ko jo ado bayia. Tu kan sudah ni urang kayo, sudah ka mangaji lah, Pak. Sabananyo di pondok kami tidak model itu, Pak. Di pondok pesantren manyampaikan agama tu kewajiban kami. Lah diundang se alah mah. Jan dipikia lo pitih bara, bali minyak oto tuanku bara, sopir bara, waktu, ndak usah dipikia-pikian. Beko je lah ka pulang, ambo pikia lah tu. Astagfirullah. Bapak-bapak, ibu-ibu, pemuda dan pemudi, masyarakat Singkarak yang sangat ambo hormati. Lah duo, lah tigo, masuak juo ka sarugo. Nan kaampek, Pak, dikali tolong dek Nabi nan kaampek. Siko malaikat protes, "Eh, Muhammad, lah jadi batigo tu tolong tu, Maik. Kalau sado yang tolong, Maik, ndak jadi narako baunyi doh, Maik." Tu iyo, nan mano badoso, tolong juo, badoso, tolong juo. Pak Bukhari banyak doso, tolong juo. Ai, nah, bolah protes malaikat, ndak bisa. Terus bagaimana? Iyolah tu, Mamaik, tigo tu tolong Mamaik, alah tu jan tambah lai. Di siko Mamaik demo yo. Muhammad ko ndak main-main tu Mamaik, Pak. Kalau, hei malaikat, kalau tigo ko sajo buliah urang ambo tolong, kaluaan Bukhari tadi liak. Pak Bukhari lah, urang suruah kalua liak. Kalua manga namonyo Muhammad, anu alam je. Urusan den lah. Si Dewi tadi, kalua Dewi, Dewi, kalua Dewi. Kau urang gaek surga. Pailah kalua balagu lah liak. Iyo, kalau Dewi Persik tu. Lah takantuak juo. Alah takantuak. Lanjut. Masih ado 15 minik ni, Bu. Ibu kecek ibu, beko lah galak-galak, kecek ibu, wakatu banyak je lah, Ibu. Ako Nabi lah manga-manga tu, Bu. Iko, beko sampai. Nah, akhirnya, kalua sadolah nan ditolong tadi. Bagaimana ya Muhammad? Ambo kalau ndak buliah manolong umat ambo nan banyak, umaik Nabi bajuta triliun, Pak. Sabanyak tu Nabi nan paling banyak umaik Nabi Muhammad, Pak. Umaik Nabi Musa wakatunyo iduik umaik, umaik Nabi Isa wakatunyo iduik, umaik Nabi Ibrahim wakatunyo iduik. Kalau umaik Nabi Muhammad, sajak Nabi ado sampai ari kiamat, umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bara banyak umaik Nabi ni, Bun? Ah, tigo je buliah manolong, eh. Maleh Nabi deh. Kalua sadolah. Ha, kalua. Kama wak Muhammad, cek umaik. Ka narako wak, dek dimakan lah dek malaikat sarugo tu je. Ndak buliah umaik den sarugo, indak lah. Ka narako kito sadolah. Ha, babondong-bondong ka narako. Mancaliak Muhammad ka narako, baik. Ini adegannyo aja. Malaikat lah cameh. Jibril tapanca ka sungai. So. Cameh, ai. Iyo, Muhammad tu umaik-umaik lah babondong-bondong ka narako, baik tibo. Tu bapikia lo malaikat lai. Ah, lapor, lapor Tuhan. Ada apa? Ah, nan ka dilaporan ka Tuhan, Tuhan tahu mah. Manggalian Muhammad ni Tuhan lah. Mambuek pangana Muhammad tu Tuhan. Apa lapor lo dek Jibril ka Tuhan? Lapor Tuhan. Ada apa? Muhammad Tuhan. Kenapa dengan Muhammad? Muhammad kini protes, ya Allah. Protes apa? Nyo mambantu umaik lah duo lah tigo, ambo tagahan. Terus, kini nyo protes, nyo demo Tuhan. Kemana dia? Nyo ka narako, jo umaik-umaik e ka masuak narako sadolah, ya Allah. Kato Allah, "Hei malaikat, ingatlah, ketahuilah malaikat, kalau sampai ini Muhammad masuk neraka, narako tu dingin." Lah terbukti, Bapak, wakatu Ibrahim masuak api, karano Nur Muhammad ado di Nabi Ibrahim, dingin api, Pak. Awak lah kalau pandai mambangkik Nur Muhammad, Pak, ado Nur Muhammad, dingin api, Pak. Masuak lah ibu ka dalam api, Bapak, tibo rumah. Kalau ndak dingin dek ibu dah, berarti ado Nur Muhammad. Tapi kalau ado Nur Muhammad, berarti insya Allah dingin lah. Dah tutup, tahu kecil. Tapi kalau mudo-mudo kini, ndak masuak di panganaan. Ah, dah tahan aja. Nah, kalau Muhammad masuk surga, nan biso tawa, nan tajam pompon, nan angek dingin. Oh, jadi bagaimana, ya Allah? Panggil Muhammad, serahkan pembenaran umat ini kepadanya. Mari, suta. Muhammad, ada apa? Kini Muhammad, kato Tuhan, masalah umat engkau, masalah urang Singkarak bagai, ha, urusan e, basarah je ka ang, Muhammad. Iyo tu, ha, iyo. Kalau baa jak tadi ang sabuik. Kok jak tadi lah sudah sampai rumah. Nah, akhirnyo diserahkan umat Nabi ka Nabi. Agak jelas untuk rebus lai. Ah, masuak dari presiden, suak surga ni. Aja lah, joget-joget dia. Ah, masuak surga dulu tu. Berkat apa tu? Berkat syafaat, berkat maulud Nabi. Ah, tibo setan, ah, maulud haram je. Marengek awak je. Siko ado tu nak mangecek haram, tagak main lempang gini je. Yo, padahal lah, ah, baranilah. Yo ko, maulud Nabi haram, tagak main den tampar yo. Iyo, tapi ambo tahu, Pak, nan tibo ko tu ndak maharamkan, Pak. Kalau maharam tu tak mungkin tibo, Pak. Nah, inilah yang kito cari. Dengan Maulidur Rasul, insya Allah kita akan mendapatkan syafaat Rasulullah. Selesai, kita lanjutkan. Patang Akaik, malam Sinayan, 12 Rabiul Awal, Nabi lahir di Sauki Lail. Dari Siti Aminah, baru lahia, Bapak Ibu, Nabi dibawa keliling Ka'bah. Nabi tu, Bu, nyolong lahia, Bu. Dibawa ka Ka'bah, digendong oleh Abdul Muttalib. Abdul Muttalib tu siapa? Inyiak Nabi. Bawa. Bawa bakaliling Ka'bah. Liek adonyo bukan luar dalam buah, makhluk hidup, makhluk mati, tumbuh-tumbuhan, binatang, tetap mambaca, "Assalamu alaika ya Rasul," atau "Allahumma salli ala sayyidina." Nabi dibawa kaliling Ka'bah. Tibo di sampiang Ka'bah, kan ado siko, Pak, Hajar Aswad bagi ibu dalam umrah, lah bisa bu laluan mato ibu nampak tu Hajar Aswad tu satinggi, pas satinggi duo, Pak, di suduik Ka'bah. Kalau putar awak ka ibu, ha, di siko, suduik partamo, Pak. Ah, Hajar Aswad tu naik ke permukaan dan langsung mencium Rasulullah. Itu hebatnya, Pak. Kalau awak ka Makkah, awak lah basunggi tu nak bacium. Iyo, bana payah. Ambo tigo kali ka Makkah tu, Pak, duo kali bisa malakok iduang tu ka anu tu. Ndak ka Ka'bah doh, ka jelas, Pak. Nan ka tarakhir ka tu, ndak bisa, manyarah tu. Yo, bana sabana rami. Sabab partamo baru lepas covid baru, Pak. Baru lepas covid, urang basamo jo haji lagi tu. Aduh, adalah baru manyuguh, sabananyo alah di siku ni, wak, dek paja itam tu. Ah, ambiaklah, jangan satu dari satu ni lah. Lo, sabab awak lah dapek dulu duo kali cium tu. Atau kalau dipaso-paso tu ibadah tak rancak itu ya. Nah, Hajar Aswad tu cium Rasulullah. Kini kito disunnahkan, kalau pai kito ka Tanah Suci, pai kito ka Baitullah, ciumlah Hajar Aswad. Dulu Hajar Abyad baputiah dulu, kini lah itam, kecek bunyi kabai, dek doso umaik, tamasuak doso urang Singkarak. Singkarak kan banyak lah Mekah lah. Bisuak ko umrah murah je. Sia nan pai jo ambo umrah bisuak ko gratis. Awak yo nan ndak pai umrah Tuanku, ah, pai jo ambo, daftarkan namo, KTP, ndak mambayia-bayia, limo pialah jo doh, lah ka pai se bayia. Alah, gitu awak. Yo, mambawa urang umrah tu model tu caro ibu gratis. Ndak bayia rupiah, ndak. Ah, tu bisuak lah ka pai, wak. Ah, bayia. Daftar tu namo KTP lah, KTP, KK lah. Buek paspor nan ka bayia, ka pai tu bayia 31 juta lah, barangkek tu kan. Ah, banyak-banyak nan ndak perlu 40 juta, murah-murah sajo. Nah, dah. Jadi, Nabi lahir masuk Ka'bah, tibo dalam Ka'bah, langsung dinamakan Nabi dengan Muhammad. Dengan catatan, Bu, ambo sampaikan lagi, semenjak alam takambang sampai Nabi lahir, Pak, alun ado urang banamo Muhammad lai. Sajak Adam, sajak langik bumi ado, sajak Nabi Adam ado, sampai ka tahun 571 Hijriah Masehi. Bara ribu tahun itu, bara nabi yang lokal tu. Alun ado urang banamo Muhammad tu, Pak. Baiak Ahmad, baiak Muhammad belum ada. Ah, lahir Nabi itu, nama itu langsung dipesan tu. Wakatu Aminah manganduang tu, Bapak Ibu, dalam sejarahnya, dalam tarikh, Nurul Yakin disejarahkan, satiok bulan tu, Aminah tu dikunjungi Rasul dalam mimpi. Tibo Nabi Adam, "Wahai Aminah, kalau lahir anak iko besok, wahai Aminah, namakan dengan Muhammad." Kalau di Pariaman, urang badikir, "Oi, samasolah Aminah manganduang Nabi, yo datanglah arawa lah ganti baganti. Oh, sajak lah di Adam, oh, lah nan tuo sagangali. Oh, sampailah ka Isa, oh, lah panyudah, oh, nyudahi." Kalau di Pariaman pakai lamang tu mah, Bu. Ko jadi cari lo lamang tu, ko ndak jadi pulang, Bu, lah. Tunggu dulu, Tuanku, kami buek lamang tu. Ah, usah. Samaso Aminah manganduang Nabi, datang arwah ganti baganti. Sajak di Adam nan tuo sakali, sampai ka Nabi Isa panyudah-nyudahi. Barati tiok bulan tu Aminah datang taruih Nabi, Bu. "Hai Aminah, engkau mengandung Nabi akhir zaman. Kalau lahir anak engkau besok, Aminah, namakan dengan Muhammad." Aminah heran, Bu. Hamil apa ini? Dicaliak urang Makkah kalau hamil tu mutah bagai. Urang Singkarak lah model tu lo kalau hamil. La ilaha illallah. Tapi, apo ibu gadang? Kan iyo lah. Baa tu ibu mangidam kalau hamil. Model itu tu. Nah, indak lamak urang, itu lah lamak dinyo. Ari malam-malam ujan-ujan pulang suami dari ma uda? Ma dari simpang. Bali baa garondong mudo da. Tangah malam kana dek kau garondong mudo. Aso ka lamak dek awak rasonyo. Dek sayang dek laki, bacarian garondong mudo. Tapaso bacilok juo rondong urang. Iyo, sari bini dapek pangidaman. Iyo, laki-laki ko parjuangan bayo, ibu mah. Asal ibu sanang, bialah jadi urang maliang bagai. Caliak deh, Bu. Tu koruptor-koruptor besar tu, Pak Bukhari, tu dek bini tu. Caliak urang baoto mewah, caliak urang lah pakai ladang 10 hektar, caliak urang lah pakai rumah batingkek. Gaji lah pegawai, Bapak Ibu, ndak ka bisa, gitu, bali oto. Ndak pegawai, lah golongan A di bawah ini, mah. Cik, mau gaji 20 juta pegawai, ndak, Pak Bukari ndak cukuik 20 juta gaji tu. Lah, mana 9 juta, 8 juta, lah pueh, lah, mana? Guru, cik, guru 6 juta, cik, 5 juta. Gaji kecil. Ah, ndak pandai korupsi, bilo ka kayo. Ambo tadi, ambo pagi di Balai Kota Payakumbuah. Ah, cubo ka Pak Wali Kota, apa, alah ka abih lo jabatan lai, pandai apak korupsi. Galak je, galak. Iyo dah pandai korupsi lo, lo kayo ko. Nah, tapi kan itu kan kecek ambo iko, buah mano ambo, ah? Beko baliak siko basurau lo suami ibu mangunci lo. Suami ibu, kapalo sakolah, dana bos tu ambiak saparuah dah. Dana bos tu sajuta, 50 sajuta surang urang. Ado murid 500, 500 juta dana bos tu. Kapalo sakolah nan agak encer, kapalo e, bo, diandokan 300 juta. 200 diandokan ka bawah, tu caro e. Saul. Tapi hukumnyo ha dateh ha, ram dateh ram, ha. Sibuk lamak pitih korupsi. Bialah karajo suami wak mamanjek baruak bagai tu. Jo karambia. Iyo mamanjek baruak kateh karambia. Iko salah sangenek pelokan sajo lah. Iyo baruak tu dipanjek, dipanjekan kateh karambia. Ndak baruak tu dipanjek doh, Bu. Ah, urang padusi ko itu salah. Sakenek-sakenek salah, yang awal salah. Maohan sakenek tu dia tu nyo. Salah saketek bapareso lah tu. Bialah, Bu, ko tukang angkek, ko tukang pukek, ko tukang ngojek laki wak. Bialah. Ambo terus terang je, Bu. Bialah bansaik, Bu, tapi halal. Bialah bansaik, yo, suami wak tukang anu, tangku, tukang karajo kuli. Bialah gaji 100 sahari, bialah. Cewek mulia, nah, urang jo oto mewah kalau haram. Ambo oto ambo mewah lah, Bu, tapi halal tu, Bu. Ah, masalah iko sajo. Ambo wakatu salah. Oto tu dari mudah sejarah tu. Ambo bangun pondok pesantren. Ambo wakatu tu Pak Bukhari baoto Avanza. Avanza 59, 690 juta lah oto tu. Kebetulan pesantren ambo tu, Bapak Ibu, takangko macor di ateh, eh. Kama lah pitih ka dicari. Kecek ati ambo, "Ya Allah, kalau ndak ado urang dermawan nan ka basadakah ka pasantren doh, ya Allah, bia oto ambo ko ambo jua." Taniaik di ati tu sanak manjua oto untuak macor lantai duo pondok pasantren. Pesantren Nur Yakin Syekh Burhanuddin Al-Ma'arif talatak di Kinali, Pasaman. Kalau dulu sanak ibu di Pasaman Barat, ndak usah jauah-jauah sakolah, sakolah aja di tampek ambo. Gratis, ndak bayia-bayia sakolah doh. Alah sakolah beko baru mambayia uang makan. Gitu lo caro. Jadi, taniat di ambo nandak manjua oto. Kecek ati, kalau diundang wak di urang nanti, bialah samo Honda. Honda ambo di rumah ambo, Honda Mio ciek, tu 2014, tu Honda Vega 2005 ciek ko. Honda buruak-buruak, Vega 2005 tu masih ado kini. Ah, bialah jo Honda se lai. Dulu ambo mangaji ka muko-muko Bengkulu tu bawa jo Honda sajo. Ka Pakanbaru jo Honda baru dibawa tu. Ya Allah, kalau ndak ado urang dermawan doh, ya Allah, nan ka mawakafkan, nan manolong pondok ko, ya Allah, bia ambo jua oto ambo ko, ya Allah, bia ambo jo Honda baliak. Pai mano demi pondok ko bisa dipakai. Ambo kan murid baru ko ni, buat tahun patang ko. Oke, kin Tuhan mambuek ati murid tu kan Tuhan dah tahu. Mambuek ati baniaik manjua oto. Diundanglah ambo dek urang Bapak Ibu, yaitu Kemenag Bengkulu. Pai Maulid Nabi waktu itu. Dari Bengkulu tu ka pulang agak siang, jan dibalian tiket ambo ka kampuang, balikan tiket ambo ka Jakarta. Ah, ambo pai Jakarta lah. Oh, Jakarta, caliak-caliak urang kayo situ. Ndak ado mintak-mintak aja dah, Pak. Silaturahmi mungkin nyo, mangaban, awak mau sini, ni, ni, ni. Ah, kecek urang kayo ko, ndak mau sabuik namo lah, Pak. Mau sabuik namo tantu je lah, urang, tapi ndak mau sabuik namo. Kecek urang kayo tu, "Tuanku, iyo jo, mau bajo nyo." "Iyo jo, Ji." Duduak tepar maradi di rumah tu. Takana di ambo, Tuanku, kalau mangaji ka Pakanbaru, ka Bengkulu, ka Dumai, ka Jambi tu bagai, jo apo Ngku pai tu, je. Lai ado jo oto Avanza 2009, je, lo. Oto Avanza sajauah tu, oto latiah lah Tuanku dek nyo. Ndak latiah jo, itulah basyukur jo dulu jo ndak aja maunya. Ndak baitu lah Tuanku je. Bisuak pagi, Tuanku, kan pesawat bisuak jam 7 apa? Nyo main tiket jam 7 pagi. Bisuak Tuanku tibo di bandara, di Padang, jan pulang. Lansuang je ka Sukapajar je. Awak ndak tahu doh, Pak, Sukapajar tu cewek ko apo-apo jo. Kalau tadi tahu Sukapajar apo tu? Bapak tahu apo? Ah, ambo ndak tahu apo tu, Pak. Ambo tak cari nang manga tu Sukapajar jo. Nan jaleh Tuanku bisuak tibo di bandara, pai ka Sukapajar je. Manga lah awak ka Sukapajar? Awak ndak tahu Sukapajar tu apo. Pokoknyo Tuanku pai lah. Ayolah, lah batanyo-tanyo, jadi manga ka Sukapajar manga. Kiro e Bapak Ibu sabanta ditelepon e. Apo namo tu manga tadi Sukapajar tu? Apo namo tu? Anu e, Bapak, anu tu tukang anu tu nah. Saleh, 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 kasih, Bang, eh. Ah, tu, bisuak ado adiak ambo tingga situ, dia oto namo nan katuju. Astagfirullah. Awak ka manjua oto, Bapak Ibu, ah, untuak jadi pesantren. Lansuang Allah sadakahan oto baru, lansuang. Namo nan katuju. Ibu di situ pun jadi. Kiro kok ado keuntungan ado ko Pajero tu. Kiro caliak ndak ado, nan paliang rancak wakatu tu Xpander Cross. Ah, jadilah pemerintah je. Kalau ado Pajero, wakatu tu kalau Pajero bukan main, Pak. Kalau Pajero tu ambo ndak bisa jual sajuta tu, Pak. Oh, Xpander ko bisa lah awak samo awak. Itu baru ambo niaik-an baru, Pak, ka manjua oto untuak pesantren baru, baniaik baru. Allah kontan lansuang, Bapak Ibu. Bayar. Ndak jadi ambo ba-Honda pai ngaji tu, Pak. Kama-kama mangaji, Bapak Ibu, pakai oto malam bisuak ambo, pagi ambo Pasaman, malam bisuak ambo ko di siko, ah. Oh, namo Sungai Tarab belakang tu, Pak. Sungai Tarab tu masuak Sangka, kan? Ah, jo oto jo tu, Pak. Dulu jo Honda baujan-ujan tu, Pak. Tapi bialah, Allah selalu mambalas. Nah, kama bakelok carito tu, eh. Nah, ba taruih mamotivasi supayo ibu jan takuik-takuik sadakah. Sadakah lah banyak-banyak. Ado pitih, ado galang awak, ah, kumpuan kamari beko. Ya. Ado subang, ado galang, ah, kumpuan kamari. Ah, karano tu untuak nyo dah pondok pesantren lah. Kalau untuak sajik bako lah, tapi ambo ndak minta doh, Ibu. Minimal ambo mohon doakan pembangunan pondok pesantren Nurul Yakin Saifuddin Al-Ma'arif lancar-lancar sajo. Amin ya rabbal. Nah, setelah itu Bapak Ibu, Nabi sudah keliling Ka'bah, pulang dicarikan tukang susu. Ibu-ibu lah tahu nyo ndak nan manyusu Nabi siapa? Manga lo Khadijah, Khadijah bini e tu. Asiang-asiang. Khadijah bagai manyusu, baa lo inyo manyusu laki e. Ibu asiang-asiang je ibu. Ni induak ko sabananyo sabe Khadijah. Ndak Khadijah doh. Ah, tu ah, Halimatun Sa'diyah. Panjang cara, Ibu. Abi dibuek di Abdul Muttalib di rumah itu lagi membutuhkan perempuan yang bisa menyusukan. Babondong-bondong urang dari Bani Sa'id, Bapak Ibu, untuak manyusukan Nabi. Nan ma nan tibo, Bapak Ibu, lah dionyokan kamari. Nabi indak juo amuah. Pindahan kamari, indak juo amuah. Pailah kau, indak amuah anak den nyusu jo kau doh. Tibo lo surang lai. Tibo lo nan gapuak dah. Panjang susu e. Padang. Iyo. Lah. Apo lah makanan? Kalau urang gapuak, berarti padang susu e. Lah, apo lah makanan biaso tu nyo lah ado salah e, kan? Ayo. Lah disusu lah, agak lah, pun tadi, kalau jadi ambo handak disusu, disusu lah di muka. Susu malopo kalua. Ah, Nabi Muhammad? Ndak juo amuah Nabi, baa sabananyo kau, wahai Muhammad? Urang kuruih manyusu ndak amuah, urang gapuak ndak amuah. Tibo lo urang hitam pulo tu. Wadah buat hitam je. Ndak kambuah, eh, kan. Susu ndak juo amuah. Lah, 39 urang tu. Nabi menolak terus. Akhirnya datanglah seorang perempuan malang. Nyo miskin, kuruih, nan malang bana dunsanak, susunyo 01. Tahu ibu 01? 01 ko ciek lai boneh, nan ciek datanyo, basampah jo galuak tu. Ha, baru nak bodekonyo. Ha, akhirnyo ko, tibo sinan Nabi, Bu, pas Halimah datang dengan suaminya Abi Kabasah, pas sedang babuai, Pak. Sedang baayun. Tapi urang tukang buai ni ado dah. Buai jalan surang aja. Awak di sawah nak bari tu dibuai, tapi diagiah tali di dapua. Diegangan, dilapehan, diegangan, dilapehan. Kok dah pindah, jalan je buai. Caliak dek Halimah, wah. Kok ndak sumbarangan anak nampak ayo. Baru dicaliak rumah Aminah, Bu, bersinar, bercahaya. Berkat Nur Muhammad. Diambiak dek Halimah tu Sa'diyah anak, bismillah. Halimah ko tahu lo untuang ni, Bu. Susu dek ciek nan adonyo mah, ciek ko buluih jo nyo, kosong model ko jo nyo, ah. Nan ciek ko legak boneh. Apo nan lawak? Ndak ado ge lawak tu doh. Iyo ciek lai baraia tu boneh ko. Nan ciek kempes. Ah, tu lah 01 namonyo. Kosong siko, siko lai. Ah, dek perempuan ko tahu itu. Makan je lah, Bu, ado bahaya. Ambo ko kalau lah makan ko, ambo ko sudah lah ngaji lai. Kalau lambek lah tu, beko lah tingga ambo je. Ah, ini langsung Bapak Ibu buka. Disusuan Nabi ka susu yang ado tu. Kironyo malang ndak juo amuah Nabi tu. Mangenyuah Nabi. Ah, kecek suaminyo Halimah, suaminyo namonyo Abu Kabsah. Limah, cubo nyoan ka susu ko nan ampo. Ah, kecek Limah. Dek, ah, udah, telek lah. Ko nan gadang nan lamo, ko kosong mah kamu, eh. Cubo lu, Limah. Ko ndak sumbarangan anak ko doh, Limah. Cubo lu. Dek patuah, eh. Dek patuah ka laki yo lah. Diambiak galuak, nyo kan bagaluak siko ciek. Tapopo sampai dak tahu galuak, dak ado di Makkah tu, Bapak Ibu. Dak ado di Makkah tu kok tapopo. Dicapakan galuak. Itulah kempes lai. Dicubolah, dionyokan kamari dibuka. Baru dibuka, Bapak Ibu, Nabi langsung mangok. Pas Nabi mangok, iko langsung timbul. Langsung gadang. Langsung talalo. Ah, kecek laki Halimah, andak dek ko kan. Tadi susu ko ciek, kini lah duo. Barakaik ado, barakaik Rasulul. Nan biso tawa, nan tajam pompon, nan ampo boneh barakaik Nabi. Di Maulid Nabi tu, itu yang diarok. Kok kini bawang nan murah, sagalo hasil tani murah, anu mucil eko, pinang murah, karambia murah, sawit murah, ndak babuah kini, bo. Berkat bulan Maulid ini, semoga diangkat aragonyo lagi. Amin ya rabbal. Awak payah, ekonomi nomor satu payah kini, bo. Mudah-mudahan barakaik Maulid Nabi dilapangan razaki oleh Allah. Amin ya rabbal. Terakhir, Bapak Ibu, karano hari lah jam 10 kurang saparampek, ibu nampak den bo lah latiah, apak-apak lah pulang lo pangananyo. Kito langsung sajo to the point lai. Rasulullah hadir untuk tauladan. "Innamal bu'istu li utammima makharimal akhlak." Aku diutus untuk memperbaiki kalakuan manusia. Tando a tu, Bu, tando kalakuan awak alun elok deh, Bu. Ambo tanyo ka ibu ciek tu. Ibu kalau bahagia suami ibu, lai sanang ati ibu? Alhamdulillah, amin. Kalau banyak pitinyo, lai sanang ati awak tu sanak? Lai. Kalau babininyo ciek lai, sanang ati awak? Tu model eh. Mamak tu galak lah. Iyo lah tuo. Apo lo mak galak? Tabayang deh, iyo lo, ye. Tadi katanya ibu-ibu bahagia kalau suaminya bahagia. Tu baa tu, Bu? Kalau nyo babini ciek lai, kan lai bahagia suami wak tu nak? Tu baa kok awak ndak bahagia? Ah, lamo tu dulu. Kalau ibu ingin masuk surga, ambo tunjuakan caro ibu. Carilah reda suami. Ko tu ibu-ibu mah. Kalau laki-laki ndak paralu reda ibu dinyo doh. Laki-laki nan paralu dinyo reda ibunya. Masa bodoh dengan suami, dengan istri. Istri ndak patuah ko. Istri bagini-bagini ko. Kalau ibu mamanggil, nanti ibu dulu. Jan sampai, Pak, sajak nikah ka Singkarak ko, ndak dililiek eh amak ka Padang Panjang bagini dah, Pak. Bini itu jadi kajo nan tiok ari. Pulanglah hari Satu ka Padang Panjang. Caliak induak awak lai ado jo lai. Iko sajak babini sangko ayam dapek ubi, Pak. Tahu ibu ayam? Ubi tahu, Bu? Agiah ayam tu ubi, Bu. Ndak tantu dek sanak dia. Yo bana ubi tu jadi cokok tu. Ndak tantu dek. Kamanakan e kuliah di Padang, dek kuliah je lah. Induak e sakik, dek sakik je lah. Adiak e operasi, operasi je lah. Nan didanga e kecek bini e. Agak cek bini, manga udah pulang, mana bagalo biaya e tu, alah jo mangulai e. Ah, tu. LTB, laki takuik bini namo itu. Kalau bayo tu, Pak. Nah, ado dah bapak, barajo ka banyak pitih bini ko, barajo ka tinggi gaji pado awak, barajo ka rancak e, ancak induak awak pado lai bayo. Iko mau, Bapak. Mantang-mantang bini waktu ancak, sagalo macam, ndak takana induak lai. Ndak ado kaji sagalo, Pak. Induak nomor satu kontek e, Pak. Tapi kalau istri, kalau lah kawin, ibu-ibu, ah, iyo, suami nomor satu. Kecek suami wak, bisuak kito marantau ka Medan. Kecek induak kau, dumah je lah kau, manga kau marantau jo sia den dumah. Ah, ko paniang mikir ko, nan ma nan ka dituruikan ko, Buya? Induak awak suruah di rumah, istri, suami awak mambawa awak marantau. Nan ma awak turuik, marantau apo dumah? Marantau, bagus. Kalau marantau awak, Buya, apo lo kecek urang kampuang? Laki tu induak e mati dumah. Itu lo urang kampuang ko payah awak dek mama. Ndak ado tu lo masalah urang kampuang, Bu. Mentaati suami. Pailah dengan suamimu. Taatilah suamimu. Gara-gara taat ka suami, Ibu, induak awak tu ko mati masuak sarugo. Kan ado sejarah dulu, Bu. Pernah MZ mancaritoan mah. Seorang wanita sakik. Piak. Yo baso Minang aja. Piak. A kaba jo. Induak ko sakik, lieklah. A jawab ininyo. Ndak bisa ambo maliek amak ambo doh. Laki ambo bapasan, sabalun nyo pulang ambo ndak buliah dek nyo pai doh. Oh, iyolah. Minggu katigo tibo lo paja tu liak. Piak. Alah jo. Amak ko patang ko sakik, kini lah parah, ndak tantu di urang lai doh, lah sakarat. Caliaklah. Awak ba, Bu, lah sakarat induak awak? Mati je lah jo tu, ado induak ado sakik je, eh. Ah, kato perempuan tadi, maaf jo, maaf uda. Salamo suami ambo alun pulang, ambo alun bisa lai doh maninggakan rumah. Ah, kecek paja tu, ko padusi cilako paja. Labiah mati induak ndak jadi. Tu nyo patuah ka laki e. Minggu katigo, mati induak e. Tibo lo utusan baliak. Iyo, Dewi, inyo si Dewi namo e ko. Wi, si Dewi tadi lo liak gati ko. Baa lai jo. Patang ko induak ko sakik, minggu patang ko lah koma, ndak sadar doh. Kini induak ko lah maningga, lieklah. Sabalun masuak tanah, lieklah. Kecek urang tu, a jawab e, maaf jo. Sungguah barek ati ambo. Bukan ambo ndak amuah maliek induak ambo, cuma suami ambo bapasan, sabalun nyo pulang, ambo ndak buliah nyo kalua rumah. Ha, paja nan utus ambo paneh ati pai ka Nabi. "Ya Rasulullah, ada apa?" "Iko ado urang, wahai Muhammad, Nabi, sajak disakik induak e, sampai ka seteru induak e, sampai koma induak e, sampai mati induak e, ndak diliek-liek e doh, ya Rasulullah. Baa perempuan ko, ya Rasulullah?" Nabi ko urang bijaksana, bo, ndak mautus sepuluh kali sabo. Oke lah. A sababnyo, sabab e junjuangan, karano suami e lun pulang lai, kato e. Ajo Rasulullah. Ibu yang meninggal itu telah dimasukkan Allah ke surga karena mendapatkan anak yang taat kepada suami. Di suami tu, Bu, jo mano jo raso tu, jan ibu remeh-remeh aja. Beko suami pai ibu video call jo mantan ibu. Ko matah-matah ko itu karajo kini tu, Bu. Oh, indak, ando-ando lah tuo, ko indak ado doh. Ko nak bagincu-gincu di balakang tu, ha? Kalau ka surau, gincu sampai ka katiak. Alah, alah, ko jadi ka surau. Ndak mau malakuan, bapak lakek, gincu, gincu, saden tabah. Ha, baru pai jo laki, baru karajo. Halo, assalamualaikum. La ilah, lunak gigi pado lidah manelpon laki urang. Cubo laki manelpon. Halo, yo, uda, da, yo, di ma, da? Ko di pasa, Solok, ah, bali susu, susu. Ni tantu di uda susu. Susu a ndak tantu di den. Lah, assalamualaikum, assalamualaikum. Tu gaya kalau manelpon jo laki e. Tapi kalau jo mantan itu manelpon, "Halo, assalamualaikum. Di ma, Bang? Ndak jadi abang singgah. Suami awak lah pai ka pakan." Suami awak kan laki urang tu naiak tu mah. Kalau di Piaman pantun tu, "Mingkudun di Sumania, ampulai turun urang lain." Naiak, tantu deh kan? Urang lain naiak aja. Jadi bubuek dunsanak, ndak ka masuak sanak ambo ka sarugo doh. Dek puaso je lah, dek basadakah jo lah, dek bazakaik jo lah, umrah tiok bulan ka Makkah. Kalau suamimu tidak reda, maaf, neraka menunggu anda. Nah, kadang kan ibu-ibu ko kalau pitih lah banyak, awak dah agak remeh je, Pak. Nyo bisa mambali HP Android sorang, dikunci e HP. Eh, Bapak, kalau bakunci HP bini wak tu, lambuikan HP tu. Rompak. Gak ado HP, awak nan macik kunci HP tu, dibukak jo kunci awak. Anduang ko apo digalak ni? Anduang ko mamutuih kaji e. Alun bakilek lah bakalam e. Awak manyabuik kunci, alah galak jo e. Iyo tu, Nduang. Anduang duduak di muko, ngarati, Nduang. Jan sampai dikunci-kuncian HP wak tu. Ha. Pernah selingkuh tadi nyo? Ya, kata manelepon nyo, Buya. Manelepon tu lah bahayo. Ado kan bajanji lai. Di ma tunggu? Tunggu, awak tunggu je uda di simpang. Ayo tunggu je uda di simpang narako deh. Tu simpang narako, simpang tu, Pak, kalau itu basobok e. Ha, ko suami lah gantiang tulang paras keringat lah, mancari pitih, manggaleh, baniago, bausaho, mangaluang kasiah, mamanjek gai. Mamanjek apo tadi tu? Mamanjek baruak jo kambiang. Ha, bakuli. Itu karajo suami, ayo, manelpon ka urang lain. Ha, nan ka dapek ko tu. Kutuak Allah, kutuak Muhammad, kutuak Bagindo Rasulullah. Salasai, Bapak Ibu, itu tentang suami. Jadi, untuk itu, Bapak Ibu, tauladanilah Rasulullah. Taatlah kepada suami anda, dan suami baa mangko ditaati tu, Ngku. Suami tu bako tangguang jawab barek tu. Ko suami lah gadang iduang ai tu. Ha, nyo ado lo baliak e dah, urang laki-laki. Suami yang mana yang ditaati tu, Ngku? Suami yang bertanggung jawab penuh, lahir dan iko ndak ado, bagian balanjo ndak ado, bausaho ndak ado. Bali garam je ndak ado. Ah, istri baariak-ariak lah. Ma nasi dah? Ma pakan nasi? Pakan nasi, ah, udah tanyoan. Ma lauak? Ditanyo dek bini, ma pitih, je bini. Lauak ka sudah pitih, ma. Juo awak bali lauak. Ngek bapak, urang padusi basuruah taek ka awak. Pi awak ndak magiah balanjo, pitih lai babalian kaciak. Tu mode urang ka bapak ni tu. Wah, main Android, main lamo judi online, pasang BT online. Jadi tadi awak bini ka patuah itu mode tu. Apo nan ka patuah ni udah aja. Ah, batua kau. Kalau baranak ya kau di kan, kecek. Baranak di panggang. Balanjo dah bagiak. Umah dah babuekan. Urang dah caliak-caliak lah dek udah. Umah urang di subarang, alah baoto, alah ba-Honda. Udah ngangkang-ngangkang je rumah aja. Ah, itu doh, Bapak. Beko mantang ambo suruahan, tapi manyuruahan taek ka suami, kironyo awak lai tak taek lai, pi kebutuhannyo ndak dipenuhi, ndak jo muan. Ayo baliak batimba amuahnyo. Ah, kalau lai patuah, lai taat, lai patuah, istri, ah, usaholah. Tongku tanyo jo Tongku, kalau laki wak tu basalingkuh, baa Tongku? Kalau laki-laki salingkuh tu biaso sajo tu. Ah, mulai sanang ati laki-laki, iyo, Tongku. Suai wak tu. Baa biaso-biaso, banyak laki-laki, banyak manusia, asal salingkuah narako bae tu. Tamasuak ustaz, tuangku. Ang tuangku, salingkuah, narako, masuak narako, ang. Mantang-mantang ungku tu jawab labai katik ustaz boya, gai. Mun urang lah baboya, lah babuya, urang salah aja, Pak. Ah, cewek lo, eh. Paja dari tak setan, paja. Buah paja tak hati, Pak, urang di tagak awak karajo tak apo-apo. Urang suruah nak sumbayang, ustaz nak sumbayang. Urang suruah sadakah, Pak Tukari nak suruah sadakah. Astagfirullahalazim. Nah, ulang lihat Bapak Ibu yang menghormati. Kok banyak bana urang manonton, Bapak Ibu? Sengaja saya langsung, Bapak Ibu, yang mulia. Kok Ibu cari beko di YouTube Muhammad Arif TBS ada, dan di Facebook Muhammad Arif TBS juga ada. Nah, ulang baliak Bapak Ibu yang menghormati. Jadi, iko timbal baliknyo, Bu. Kalau istri suruah taat kepada suami, suami wajib memenuhi kewajiban zahir dan batin. Nah, selesai. Terakhir, Bapak Ibu, Nabi Isra Mi'raj dapek sumbayang 50 kali sahari. Iko kajinyo ndak kini ko doh, Bu. Kajinyo 3 bulan lai. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Rajab nanti Isra dan Mi'raj. Tu baru kaji masalah sumbayang. Kalau bisa kito proses, siapo nan disambah, dima tagak manyambah, apo isi sambah, baa bana urang manyambah jo nan disambah. Kini banyak dunsanak ambo, Bu, kalau sumbayang pandai, Bu. Sampai itam kaniang ko ja. Tahan ko lari panga, ndak tahu mah. Ambo heran juo mancaliak. Ambo sajak tamat SD masuak pesantren, Bu, sampai kini lai sumbayang, ado-ado jo tingga sumbayang apo, Pak. Tapi ndak acok bana tingga. Ambo caliak-caliak nan camin ndak ado itam kaniang. Paja tu patang ko masuak, lah itam jo kaniang, di panga tu. Ambo ingin lo itam lo kaniang, panga kaniang. Apo yang tak dia? Biar, sampai ancak kaniang. Ko apak ko lah lamo lo sumbayang ancak lo kaniang. Ndak ado doh, mano Tuangku, itam kaniang wak Tuangku, baa? Ancak kaniang tu, Pak. Tuangku, baa, ambo cari barasiah. Lah ambo antak-antakan sujuik tu, Allah Akbar. Ko ang 2 ari baru sumbayang lah ijau je kaniang, ang panga. Eh, Tuangku, jan manantu urang. Ambo ndak manantu urang, Tuangku. Ambo saluk mah. Ambo ko dapek dek sujuik tu itam lo, eh. Tapi sayang, Quran mangatokan, beka sujuik ndak itam doh, sanak. Min asari sujud tu wujuhun nadhirah ila rabbiha nazirah. Wajah mereka bercahaya. Kalau itam tu ndak bercahaya, Pak. Pilih lai turun ancak deh, bare, bare. Tu ka usik lo, Pak. Kaniang itam, sawah digerang, digerang tu kan sunnah Nabi, iya. Jangguik sunnah Nabi, pi jan panjang nah. Wah, jangguik, basasawa jangguik di ateh, jangguik di bawah. Alah, payah. Iko jangguik. Woi, nak panjang. Alah, masalah lo samuik tampuo sinan. Iyo, hai, lah baranak tu, buruang tu. Ha, sunnah Nabi kah itu? Iya, tapi jago lo ya. Iko dek manyunah ndak takana lo barasiah. Basalisiah jo urang baun patuih baun. Ndak pernah mandi, basuah jangguik ang tu. Nan sunnah tu jangguik nan barasiah. Caliak ambo ko, ha. Sunnah Nabi. Ndak parlu sampai ka lupo. Kalau masalah bajangguik tu, Willy bajangguik lo tu, ko. Cewek beko ndak bajangguik, masalah ko ndak. Abu Jahil tu panjang lo jangguik tu. Tapi nan sunnah Rasul, tetap kito bajangguik, ndak sangin. Ado jalan urang, kau mau mandi balik, jangguik den, Pak. Kau ndak cukuik-cukuik lagi pun tuang tu. Tapi ambo babarasiah taruih, ndak buliah panjang kuruak lah bantuak e. Kau tibo rumah lai, urang rumah mancari ako. Ah, dah, dah. Lah baseserak je siko, Pak. Ah, tu lah, anu, salero lah tibo lah siko. Alah, alah, tukai mo deh. Sunnah kaleran mo. Indak sunnah. Susah mo. La ilaha illallah. Nah, jadi Bapak Ibu kaum muslimin di mana saja berada, umumnya masyarakat Singkarak yang sangat ambo hormati. Salat tiang agama. Sagantak dengan ka pulang, sarangguik taburi maliang, kito lah biasa aja mangaji, Bapak Ibu. Sudah Isra Mi'raj Nabi ini, kalau ado nan indak sumbayang, sumbayang indaknyo. Kalau lah sudah Maulid Nabi, nan indak sumbayang, indak jo sumbayang, nan indak puaso, indak jo puaso, nan indak mangaji, indak jo mangaji, nan indak bayia utang, indak jo bayia utang, nan indak bakasapoan, indak jo bakasapoan. Mubazir jo maundang tongku jauah-jauah, Ibu. Ndak ado hasil. Nyo Maulid Nabi tu mentauladani Nabi, mancontoh Nabi. Lah sudah sejarah Maulid Nabi, lah lahia Rasulullah, lah dicaliakkan sifat-sifat, lah bagana bagini, ustaz bacaramah. Inyo model itu, inyo. Nah, indak bakasapoan tetap juo, Ni, ari ka puaso, Ni. Ndak elok awak badandam. Ah, jawab den. Den ndak ka manyapo doh. Den putiah tulang den dalam kubua, den ka manyapo doh. Apo urang e ko? Putiah tulang kubua ndak basapo doh. Ah, ditanyo tu nyo ka masuak sarugo tu, lain canai lah. Tu malaikat kama, cek malaikat. Masuak sarugo kama ambo e? Jo dunsanak ndak bakaelokan, jo tetangga ndak liek maliek, utang ndak bayia-bayia. Salah jo sado alah karajo Bapak Ibu. Ha, jan mangaku lo umaik Nabi tu deh. Mambana tu, malu Nabi tu model tu umaik. Umaik apo? Ha, dek Maulid Nabi tu aslinya begitu. Mentauladani Rasulullah. Minimal, ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Insya Allah, Bapak Ibu, barakaik Maulid Nabi ini, kito akan mendapatkan syafaat. Amin, ya Rabbal. Nan indak solat jadi solat, nan indak bayia utang jadi bayia utang, nan indak bakasapoan, bakasapoan. Sabalun mati, kullu nafsin zaikatul, bakasapoanlah. Kalau lah mati, lalu ya, Bu. Sabalun mati, ambo tugaskan masyarakat Singkarak, abihan doso. Mati tu bilo sajo, di mana saja silakan, tapi jan sampai doso dibawo mati. Baa carito tu? Tobatlah, minimal Astagfirullahalazim sudah sumbayang tigo kali. Sambuang subhanallah 33 kali. Alhamdulillah 33 kali. Allahu Akbar. Liek dojo tu, Ibu. Lah batuka sakolah. Sudah sumbayang lari, sayo lari, imam-imam bae lari. Assalamualaikum warahmatullahi, imam bae tagak lari. Malaikat tacengang, "Kamang," cek malaikat. Aceh imam awak sakik. Wah, imam sakik di awam. Ambo mah ndak lasuah tu doh, Pak. Bartamu jo bupati jo, Pak. Sudah tu doh tangan ndak lagi doh, Pak, ngecek-ngecek tu. Ko jo Tuhan batamu. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum. Alah lari salah. Malaikat tacengang, kama lah pajah. Apo salah sudah sumbayang minta tobaik, bertasbih, bertahmid, bertahlil. Kalau bisa la ilaha illallah. Suatu badoa. Imam mandoa, awak maminan sadonyo. Ndak ado ka dirubah, lah dibuek dek ulama awak dulu. Awak je kini nak ubah-ubah surang se. Anak doa susurang ajo. Imam doa kandak ujan, awak kandak paneh. Baca doa. Paso doa susurang e. Tapaso Tuhan bagi ujan paneh taruih lai. Oke, Bapak Ibu, sabananyo panjang sejarah ini lagi, Bapak Ibu. Cuma apa boleh buat, waktu ambo tadi rencana lagi jam 10 kurang saparampek, kironyo ari lah jam 10, Ibu. Pangan ambo lah tibo lo di Pasaman Barat kini, Bapak Ibu. Untuk itu, mudah-mudahan saketek nasihat ini ado manfaatnyo. Amin ya rabbal alamin. Di, tu doa tu, kalau amin itu. Nah, ciek lai Bapak Ibu, barakaik Maulid Nabi ini, kito akan berubah kepada arah yang lebih baik. Amin ya rabbal. Bapak tu doa, Bapak tu mah. Nah, jadi untuk itu, ambo sebagai anak, sabananyo ambo anak urang siko, Bapak Ibu. Ah, suku ambo Koto, Bapak Ibu. Namo Muhammad Arif, urang rumah ambo Sikumbang. Ado urang Koto siko ndak? Ah, caliaklah, Bu, kalau ancak-ancak tu Koto tu. Nyo kalau padusi ancak-ancak, laki-laki ganteng-ganteng tu Koto suku. Ah, salain dari Koto, baa tu angku ancak juo. Tapi ancak juo nyo dah. Udah apo suku? Mangguak-angguak ah suku ah. Ah, suku mangguak eh. Oh, limo singkek, limo panjang. Limo singkek. Ah, yo, limo singkek tu biaso tu bagian urang anu, urang sulik aia. Ah, tu limo singkek, limo panjang tu. Namo suku e. Kalau awak siko suku awak, Koto, Tanjuang, Sikumbang, Jambak, Mandailing, ndak bolah. Ah, Caniago, Budi Caniago. Nah, suku ajo tu mangenal Bapak Ibu. Di ambo sapanjang manyampaikan kaji, tadareh jo talunak, amba tawa jo dunsanak ambo, minta maaf zahir dan batin. Sabalum minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Baa Bapak Ibu, lai baka maaf awak?